An hini kentañ da vezañ erminiget en ugentvet kantved a voe René Pleven. Adlañset eo bet urzh an erminig e 972 evit trugarekaat e labour e penn ar Celib, poellgor studiañ ha liammañ interestoù Breizh. Abaoe, ouzhpenn 130 den o deus resevet ur c'holier treset gant ar bizaouer Pierre Toulhoat. Riwanon Kervella he deus resevet e hini e 999 evit e labour war gelenn ar brezhoneg. Deuet eo da vezañ beskansellerez an urzh abaoe. Dibabet vez an dud-se peogwir o deus graet un oberenn pe un obererezh a-bouez evit ar vro hag evit pobl Vreizh. A-bouez eo d'am soñj diskouez hag enoriñ tud o deus alies evit gant youl gouestlet amzer hag a-wechoù o buhez a-bezh evit danvez Breizh, evit ma yafe Breizh war-raok. Arzourien, klaskerien, sportourien, aktourien ar bed ekonomek a gaver war listenn ar re ermeniget. En urzh, meret gant Skol-Uhel ar Vro, e kaver anvioù ken brudet ha Glenmor, Alan Stivell pe Charlez ha Chanig ar Gall, mouezhioù kentañ ar brezhoneg war ar mediaoù publik. Hiziv e welan o kreskiñ aze en ur ouenn nevez a vrezhonegerien a zo dezho adarre un tamm gwad dindan o ivinoù. N'eo ket hini eo e vefe da damall ma n'ez eus ket bepred gant o brezhoneg an taol-mouezh eo hini ar re gozh. Pevar den ouzhpenn vo digemeret en urzh warc'hoazh e Josilin. Ar verdeerez Anne Kemere, an douaroniour Yves Le Bailly, ar stourmer Michel Chauvin hag Olier ar Mogn evit e labour hir e Ofis publik ar brezhoneg. Lavaret 'moa ya peogwir e ro un digarez din da gentañ da drugarekaat un toullad tud zo bet o labourat ganin e-pad bloavezhioù. Hag ivez mar deo an erminig un dra evit rentañ enor da dud o deus graet traoù, evidon-me tapin an erminig-se evel ur broud d'ober traoù en dazont. Listennad an dud erminiget e-doug 50 vloaz a gaver war lec'hienn internet Skol-Uhel ar Vro.